Susah teman-teman. Kira-kira apa, A? Ayo coba ditebak. Sabar ya teman-teman. Paketnya agak susah. Harus hati-hati nih teman-teman. Jangan sampai tangannya kena gunting ya. Pekerjaan ini diawasi oleh orang tua ya. Yeay, hampir selesai. Wah, jadi penasaran. Kira-kira apa ya isinya? Wah. Wow. Yes. 1, 2, 3. Isinya adalah si petek. Wow. Wow. Crispy ikan si petek. Wih. Ayo dibeli. Order link cek di deskripsi ya. Terima kasih. Dadah.